Muchachos, sonido de la Suzuki GSX S750. Escape SC Project. No es full system, es eliminar el slip-on o el exhausto original de ella, y con un acople esta moto ya le deja a uno poner un escape y que suene bastante más duro, aunque aún tiene un presilenciador, o si es como un presilenciador. Es lo único que no deja que la moto como tal bote flamas. De todas las bebés que he tenido digamos de este segmento, he tenido la Z900, la MT-09, bueno, también tuve GCR 600, que también es Suzuki, y la verdad de estas tres marcas, la mejor para mí en cuanto a sonido, hablando del escape, la 750 Suzuki. De hecho no he tenido GSX R600, pero mis amigos la han tenido y la he escuchado muy de cerca, y esa moto también es un espectáculo de sonido. O sea, realmente Suzuki se esmera mucho en el sonido. El sonido del motor es muy sereno, algo que me fascina de esta moto. Ahora el sonido en marcha.